Syukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaanmu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Indonesia pulih dari semua problema, hidup dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Oh, hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan Indonesia. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi.
Huriani Tuhanta, di hamua manami inanami ruas ni huriata hakabipi ci jantung, di tonga-tonga ni bagas nabi. Hamisian parhubas ni huriata natongon marhubas sadarion, pasahaton selamat hari minggu ma di hita saluhutna. Pukau tama parsaorata dohot debata marhiti-hiti parminggota, nang peditongan di bagas tabihi tadang nang mangurui las di rohata. Dohot parsitutuota laho makaporsiai ibana. Yesus Kristus uluni huriai. Tamulai ma parminggota. Amin. Mari di mahita, siang buku ada nomor 10 lalu, ayat sada, 1 ayat 3. Mari hiti goar ni jebata ama, doot goarnya nakna Tuhan Yesus Kristus, doot goar ni tondi perbadia, na tumupa langit, dohot tanoon. Amen. Judika, luluhon maau ale debata, jala perbadahon badaku dopak bangso na saudaulat roha. Sai palua maau sian bawa siulaon si pauto-oto, dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroni hagugoku. Tongos ma hati romu, dohot hati goramu. Akana menugu au. Ataru au tu dorok ni habadiamu, dohot tu inganamu. Haleluya. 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 Ali Tuhan debata amanami na dibano gijang para si roha na sumurung. Nama dok mulyate mahami tuho siya nasa rohanami. Ala dileho ko anak muna sasadai tuhamatian humokko pami. Asa unang mago na porsinya di ibana. Ala yang sahanguluan nasa liling na dinasida. Tatap mahami ale amanami. Di bagasa anakmu Tuhan Yesus Kristus na gabi habadiaon.
doon hati goran di hami. Saya sama dosa nami saluhut, alani pilihan na sundinggan, na pinilahon nai humokko pami. Sa paeleng ma pinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham di hami, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maradihita, saya buka di nomor 500 sada, ayat sada, 1 ayat 2. Patik ni debata di minggu tasadarion imasian patik paduahon do lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaumu, jala dang jadi sumanaumu, manang aha na di bono gijang, dohot na di bono tongaon, rod na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go tunggapi si sobaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni, odo, ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Sedang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hangulua siani. Jala dang jadi olwa begu manang ulfuan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan homitan dosana. Atong rak mangido gugo maita todopan di bata lau mangulaon patinay. Ali Tuhan di bata. Pergugui mahami, mangulaon na humbar tupatimi. Amin. Maradehita, saya buka di nomor 165, ayat sada 1 ayat 2. Topotima dosata turupan di bata martang yang mahita.
Ale Tuhan debata pargogo na sa tudusan jala ama nami. Ujo kami do guarmu na badiai. Ala tergugut tayo marningot dosa nami. Semara sindiro hama ho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni dibata nagabejol ma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate namanai tubono gijang doho mangodio kami. Asima roham di hami. Sepatok tong ma di hami roha hamulete tuho. Oto di perbadia pangapul di na marsak roha. Pamalum ma saluh na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Selamar roha hami mangulahon lo menderoham. Odo parhitian ni nasa asin roha. Gunang tulak kami. Saya tangi ho mahami ale debata ama anak doto di perbadia. Amin. Baga-baga mani debata taringa Tuhan sisan di dosata. Santok kidoho hutadikon. Alai papungu-pungok kumaho muse marhiti-hiti aka asin roha gudang. Tagan di parpiar ni muruku hutabuni ho buiku satokin maradupoko. Alai marhiti dengan basa sareng-leleng na asiaku ho. Ninna Jahoba si paluaho. Sangapun ma di debata na dikicang. Mari dihita, saya buka di nomor Oparas 24, ayat 1, ayat 2. Suara itu dinuhatari, Jojo di laut itu lakui, Sakada diaku mau baroha, dapat Tuhan si sesarosa. Marunumi roha tomo isune, aman mula torwa cekerusune, pasangan Yesus sadang dirine, sadang kasungguhon pakokonai. Epistel di Minggu Sadarion Imasian Sepanya bidu 2, ayat 1, ayat 3, Ujahoma tu kita. Soso-soso tu hamu boni roha. Tuki mahamu jalamar dangol-dangol. O ale bangso naso boto na maila. Tagan sosonggok dope uhumi, songon hurakam do lau salpuari. Tagan sosonggok dope tuhamu parpiar nirimas ni Jahoba. Tagan sosonggok dope tuhamu ari pangarimasan ni Jahoba. Lului ma Jahoba. Sudai hamu ale akan nauduk roha di tanoon. Hamu akka namangaraduti uhumna. Lului ma hati goran. Lului haserepon. Anggiat tung dioding hamu diari pangarimasan ni Jahoba ido sana. Martua doaka na tumangion hatan di debata.
jala na peupsa. Amin. Mari kita sian buka di nomor 747 ayat 1 ayat 2. Aku hidalani dalam nama muliai Ondo toto tangiaki Tuhan patokonglah kaki Satu buto Tuhan dalam solo Tuhan bumi Tuliganan mengadukan Sayang patokonglah kaki Tidak koma aporsio tai songona hina tidak koni donganta sa aporsio di sadok portibion ramahita madok. Aporsia di debata jahuba ido ama perguguna satu dusan natmu pelangi do tano. Aporsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba nasasadai. Iman tinubuni si Maria nagabegabian senton di perbadia andorang sobubuan. Ido tuhata natumondo bernit di banguman ni silatus nama terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu benetorur dung ditanom na mula mangulu dari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni bata jahoba nama naik pergugun na suatu dosani isi memana pa memela sugut tu tanoon mangumi alak na mangulu do na ngate au porsia di todi berbadia jeladong sada hurian de badia Huria atau panela Kristen akan abadia. Do desani dosa. Do dihatai nama dok. Bulak mengulu sugut daging nyalak nong mate. Do dia nguluan nasura sudah. Amin. Patakason Tikting Huria Manang Warta Jemaat Minggu Judika 20 Maret 2020. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, Perhelado mengucapkan salam dan selamat datang pada kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan, dalam minggu ini tanggal 23 sampai 29 Maret 2020, kami ucapkan selamat ulang tahun. Kasih dan kuasa Roh Kudus menguatkan iman dan pengharapan kita kepadanya. Bagi yang menjalani perawatan sakit dan pemulihan, kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, unak ko mabiar ayau dodonganmu. Unak ko biahaton, unang biahaton ho ayau do debatam. Au mapargogoihon ho kuhut mangurupi ho. Kuhut maniopi ho marhite-hite siamun ni hati gorakku. Janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan menguatkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan.
Yesaya 40 ayat 10. Titik na meragam, na parjolo, soso-soso himbauan sian huria. Songonauk takas taboto namasa di tonga-tonga ni bangsota ima kejadian tanggap darurat pandemi COVID-19. Marhitek titingon songonon ma pinasahat tuhita nasahuria. Sada-sada acara ibadah parmingguota di Minggu 20 Maret 2020 tapatu pama parmingguon di Bagastabe marhite video live streaming. Napinatu pani huriata pukul siawip bahasa Batak, dohot pukul 10 wib bahasa Indonesia. Rak marminggu mahita di Bagastabe. Sada dua, sudah kegiatan naung terjadwal sian huria isarani padidion nabadia na direncanahot tanggal 5 April 2020 pemberangkatan sintua pensiun, sermon kategorial, latihan kor, masohot majo sahatu na adong pemberitahuan selanjutnya. Pertanyaan week hari Kamis 2 April 2020 patu paut tado melalui video live streaming pukul 10 sia wib. Sadatulu hobar tu himbauan ni pemerintah asa unang patupa aka kegiatan na mengakibatkan adanya kerumunan. Domutusi kegiatan aka pesta-pesta adat di aulata ditunda ma sampai waktu natinon tuhon kemudian manang dijadwal ulang. Sadaopat songod dalata mendukung pemerintah mencegah penyebaran COVID-19. Pinangido ma tuganup ruas ni huria asa tajagahon ma hayason manang kebersihan. Rajin cuci tangan dengan sabun manang hand sanitizer. Menjaga jarak fisik manang physical distancing minimal 1 meter. Tahindari ma aka kerumunan dohot keramaian. Moloso adong aka kepentingan na mendesak. Dengan mahita tinggal di Bagastabe. Napaduahon tikting merbagas. Naing majalo pasu-pasu merbagas manang hot ripe ma. Dua sada tikting paduahon. Jonathan Pranata Tumanggor. Anak niamata pe Tumanggor nahinan. Tubuh ni Inata Nurliana Borus itu morang. Alamat Jalan Pertengahan RT Tolu RW Tolu nomor 30 Cijantung Wik Parserahan Huria HKBP Cijantung. Dohot Oroanna Lorenza Fijrinia Simorakir. Boru Niamata Alfaber Simorakir. Tubuh ni Inata Minceria Boru Raja Guguk. Alamat Jalan Manunggal Bakti RT 0 Sada RW 10 Sada nomor 40 Tolu Kalisari Wik 10 Kalisari Toru. Huria HKBP Cijantung Resort Cijantung. Pamasu-masuon di hari Sabtu 4 April 2020 di HKBP Cijantung masuk pukul sia wib. Dua-dua tikting paduahon Fernando Antonius Tabunan. Anak niamata F Manukun Tambunan nahinan. Tubuh ni Inata Sanur N Boru Luban Pea. Alamat Cipayung Ruas Naposo Bulung HKBP Cijantung. Dohot Oroanna Devi Indrawati Banjarnahor. Boru Niamata Bonar Banjarnahor. Tubuh ni Inata Damiria Borus Siburian. Alamat Jalan Budi Murni RT 10 RW Tolu nomor 10 Sada Cipayung. Uik Onom Cipayung Cilangkap. Huria HKBP Cijantung Resort Cijantung. Pamasu-masuo dari Sabtu 4 April 2020 di HKBP Cijantung masuk pukul 10 sada wib. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan samingguon. Sai di pasu-pasu debata mahita di sude panggulmiton ni ngoluta mauliate. Mari dimahita sen buku de nomor 750 ayat 1 ayat 2 laos takasama piliata.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian itu hata di hamu amanami inanami. Saluhut ruas ni huria di tongani bagas nabi. Atani debatan agabi jamita di parmingguota sadarion. Tabuat masian natar surat. Di surat ni Apostel Petrus. Na paduahon. 2 Petrus bidu sada. Ayat sada sahat ayat sia. Songono matar surat disi. Ahu surat ni si Simon Petrus na poso jala apostel ni Jesus Kristus. Madapoto na kanaung majalo haporsiaon na arga rap dohot hami. Marhiti-hiti hati gora ni debatata dohot Jesus Kristus si paluai. Si kok madihamu asini roha dohot dami. Marhiti-hiti panadaumuna di debata dohot di Jesus tuhatai. Dilehon haguguun ni hadebataon na ido tuhita nasa na tau hanguluan. Dohot hadaulaton marhitisian naung tatada ibana na majuhita. Hinorhon ni hasangapon na dohot hadengkanon na sadiri. Marhitisian ido dilehot tuhita baga-bagana akana arga. Jalan nabalga situtu. Asa hinorhon ni igabe partohap hamudi hadebataon. Dung sanga mapurus samusian hamagoan na di bagasan hahisapon na di portibion. Di baheni haring kasok kamu masian nasa gugu manurduko dengan ni parange di bagasan haporsiauni. Dungi habisuhon ma di bagasan parange na denggani. Dungi pangarajayo diri ma di bagasan habisuhoni. Dungi habengeton ma di bagasan pangarajayo diri i. Dungi hadaulaton ma di bagasan habengetoni. Dungi holong ni roha di dongan ma di bagasan hadaulatoni. Dungi holong ni roha dinasalhut nama di bagasan holong ni roha di dongani. Asamolo jupang akai di hamu jalagada. Dada lowason na hamu losok jala somar parbue. Laho manada Jesus Kristus tuhatai. Alai molo sodapoti di nadiba. Halak nama pitung mai. Parmata na zonok. Naung lupa di haya sosia dosa. Na di ibana na jolo imasahat. Di hamu amanami inanami hita saluhutna. Ruas ni hurian ahinokop ni Jesus Kristus. Mulai sian adong jongjong ha Kristeno di tonga-tonga ni portibion. Nunga ikon berhadapan tu pangalaho ni portibion. Alani ima cayar kasih tutudo molo diajak apostel Petrus hita. Songo dia do sikap. Songo dia do cara. Songo dia do metode. Songo dia do hataridaan ni halak. Naung di bagasan Yesus. Molo apostel Paulus madok di Romi. Unang sarobak kamu dohot portibion. Alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiramu. Alanina parjolo sehali halak naung porsea tu debata ima halak naung berubah cara berpikir. Berubah pemahaman, berubah pangatusion, berubah nang pemaknaan ni ngulu. Di dia mana parjolo mangihoto si Petrus halak na di bagasa Jesus.
na perjulu imana ginoaran halak na porsia. Porsia dia ha? Adorang so adong ha Kristenon ha porsiao di portibio maragam-ragam. Ha porsiao tu kekuasaan roh-roh, tu dewa-dewa, tu akan maragam godang di ha porsiai. Alai marhiti-hiti Yesus di paulak. Ola sada do si ha porsiaon ima di bata marhiti Kristus Yesus. Nah paduahon macayar kasih itu do marhiti-hiti Yesus Kristus di pasahat de batama ha de bataonna. Dona luar biasa. Alani mangihuton si Petrus halak naung persea tu Yesus ima halak naung muba dang sarupa bedohot portibion ala nunga di lehot de bata hade batauna. Roh Allah sudah mendiami setiap orang yang sudah percaya. Alani ima macayar gas itu tuh. Perubahan ikut tarida mai di dia. Adong do tahapan-tahapan di beri kita. Luar biasa dibahas si Petrus tahapan-tahapan ini. Dada hola porsia tidak. Ala ikut tarida. Monotazahado di ayat walu dohot ayat sia. Alai maulo jupang akai di hamu jala gada. Dada lo wasonna hamu losok jala so marparbui. Halak nong berobahi, halak nong persiai, halak nong miat di bagasa debata, halak nong majalo, ha debataon ni debata marhite roh nai. Ikotari damai di parbuina. Aha maridok si Petrus parbuina. Aha maridok. Nah parjulo tabereng ma di ayat 5. Di baheni haringga sokamu masian nasagogo manurdukon dengan ni parangi di bagasan haporsia. Manurdukon pataridahon melakukan, menghidupi, mewujudkan dengan ni parang. Alani macai tak kasih tutu. Ido bahad ido filosofi ni halak batak. Tarida doha usia perbuina. Hidupmu memperlihatkan siapa kamu. Kita percuma dengan memakai dengan segala gelar, kemampuan intelektual dan apa yang kita miliki. Itu percuma kalau tidak mampu membuat kita untuk mempunyai arti. Jalamolo si Apostel Jakobus madok. Siap parniula kima ida haporsiau. Orang yang percaya harus berbuah. Harus manurdukon. Parangin adik. Mapataridahon, makanguluhon, mamarangehon. Parangi nadingka. Ay titik na para pudio na maragam no yang kapuda-pudaw. Adong do halak na marasa persea alang adi kapling sorga. Di portibo dak tarida iba na manang nahani ulana. Saya akan iba na aka godang do kelompok-kelompok na merasa lebih yakin, lebih percaya, lebih hebat. Tetapi tidak di dunia. HP hataridaan ni haporsiaon ido bah ditangyang alia manami. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Dang di Banua Gijang saut di Banua Tongaon. Sekarang di sini. Lomo ni rohani debata di sodo sonari. Di Jabuta, di keluargata, di dia hita mangulu, di dia hita marsaon. Di sini patarida manurdukon dengan ni parang. Kebajikan di bahasa Indonesia. Kebajikan ahadoi
Ima pemahaman bahwa dia harus mempunyai arti, harus berbuah. Dang haim hai holong mangala holong huliako asa liana usa huliako dangi kebajikan. Apapun yang dia miliki, apapun yang dia punyai, apapun yang dia ada harus mempunyai dampak yang baik bagi orang lain. Hidup kebajikan. Makatai, marparsauran, mangula di keluarga, di Jabu, di kota Ridema, dengan nibarat. Ini halak na proses. Paduaho di dok Apostel Petrus ditur pohon di ayat dungi habisuhon ma di bagasan parangi nadenggani. Habisuhon pengetahuan, pemahaman, dan asal jadi ikota kasdo laho mangulaho siulaho nonai ahado na muli asal unang jadi asal unang berhamburan. Tahu jijo tabereng persoalan nata adu pinuaingon. Molosonguni hebat ni virus corona COVID-19 laho manggohi pikirata gabi mabiar hita sasitong na gumodang do virus ni informasi na so jelas. Gabi taruh Tuhan disanga dong mati besong mati. Sadadu na mati olu tulupul halak laho mapabuah-buah honon. Masih basido honon na, masih dok sido honon na. Nah tuari sadadong depan mati padita tapadita bona tua sirigar. Allah itu meragam situ tudo informasi taring utuson. Gabi membingungkan dan memperjelas. Allah justru mabait taba, mabiar taba dohot na meragam paroha. Allah ini harus bijak. Saat ini harus bijak memahami apapun. Harus bijak memakai media sosial. Harus bijak memakai apa yang kita pakai sekarang. Menyebar informasi. Pabuahon akan nama ragam. Harus bijak. Itu habis. Itu rohata pabuahon asai boto halak. Aligay mga liluhon. Partuki na mabitung doy. Jalan holani godang situ tuh. Aka poda, aka ajaran, aka ajakan, aka seruan. Adang dona mangkirim tua WA. Tua kina bui mangalo virus COVID-10 sia. Ajaran sia dia. Makana kejamot tonot. Oleh karena itu harus bijak menerima informasi. Harus bijak memberi informasi. Harus bijak memberi apa hal-hal yang perlu diketahui orang. Jangan asal sebar, asal keluar. Tidak rohata naing asa iboto halak do HP di sisi lain justru gabi membingungkan orang lain. Orang Kristen harus bijak. Setiap apa yang dia lakukan, dia harus keluar dari pertimbangan, dia keluar dari analisa, dan dia keluar dari dampak apa yang terjadi. Nah patuluhon, dia ya tonum, dungi pangarajayo diri ma di bagasan habisuhoni. Pangarajayo diru, menguasai. Mangarem. Itu bahadidok akan apistar tutikina perpudiok keberhasilan kesuksesan di jolma dada holan alani habisuhon alai ngai kodohot pangarazion diri. Keberhasilan manusia bukan ditentukan oleh apa yang disebut IQ, inteligensi kesen, kecerdasan intelektual, tetapi juga harus ditentukan oleh emotional kesen, kecerdasan emosi. Penguasaan diri. Karajai diri. Kalau marunang nomal tadubi akka mga kainang ditungani nama saon. Dilarang mahita, lau mardalani, marpesta, social distancing, dohot physical distancing, alay dang tarajai diri, adang natartao bina mangudon, lau mahita mardalani, olo magabi, akka ro, akka parasahi.
Italia begitu luar biasa penyebaran virus karena mereka tidak patuh dengan pangaraja Yudi. Alani ko bergerak maju di hitan waing mangab atau sudi bohado mangarajai diri perdalana pikira pangalau dohot na mangaragamon asa pabua halak naung di bagasan Kristus. Unang julu marsahit baru mangangguhi. Ido. Iko bersama-sama do kita. Na pau pato beri kita maahamari dok di turpuk tahun. Habingiton ma di bagasan pangaraja Yodiri. Kehabingiton ketekunan, kesabaran, dohot halabason niro. Unang tahilalah habingiton hola di setahun o tidak? Ido bah di dok apostol Paulus benget ma dihapersuhon benget nang ditangiang. Lapatan na benget mampu bertahan di kondisi apapun. Molotika dong lasiroha dang gabi gijang roha, dang gabi angku, dang gabi terjebak, gabi euforia tidak. Alai ditikiro arsak ni roha dang langsung margudopong, dang langsung galdap, tetap dia mampu. Itu na benget. Tekun. Unang tahilalah habingiton holandala di sitaon. Ayasan na tao nasomal itu tabigi. Sabar mahamuati, bengek mahamuati. Tidak. Tetapi apapun bagaimana kita mampu bertahan di situasi apa. Baik suka, baik pun duka. Na mangihut ahamaridok apostol Petrus. Dungi hadaulaton ma di bagasan habing itu. Hadaulat. Di bahasa Batak hadaulaton agak kurang tekas deh. Ale molotazaha di Rom 12 ayat sada. Pelihok kamu maderi muna gabi pilihan na mangulu na badia na halomuan di debata ima hadaulaton ni nama roha. Di bahasa Indonesia ibadah yang sejati adalah hadaulaton. Bagian nih ibadah. Persembahan. Korban buat Allah. Allah ni alak na manurdukon parangi. Alak na di bagasan habisuhon. Alak na mampu di bagasan pangarajayon. Alak na manotong di habengeton. Dungi perilakuna, tindakan. Alam ni maritonga-tonga ni situasi na maragam na tadu pinuay. Dada ubi, torus do manurus adong siya do pa. Nakabetulan do obason waing sedang dikepung wabah virus kita. Alay sa sitong na berhadapan do kita ganupari, tu godang tantangan. Dada holad do kondisi sanari makatay turpohon. Alani kan berangkat mahita nuwaing. Bohado menata hati, menata pikiran, menata perilaku, menata sikap, menata tindak. Parjulu, porsia juhita tu debata. Gabi imam mengajari kita. Nungga di bara di debata saluhut nasa na maragam di tonga-tonga ni ngoluta. Dang si habiarat na manang ahasas itong. Alay dang na sumabiar tanpa pikir. Ala gaudang dohala nuaing dang mabiar mati nina. Tapi tong do say mangan, ang go sumabiar mati, baudang mangan yan. Kalau marsahi, lalu itu rumah sakit yang kusama biar mati, beunang mamerubah. Di sipata, olodo paradoks akapak kata yun. Kalau roh COVID-19, ay bahasa pa lohor, tutubog gereja, mabiar mati. Dang na mabiar mati. Alay unang alani hita, doh talak mati, mulo mati hita, bolak kita mati. Kelas. Ay penyebaran na sa taboto. Suhaidan. Sa boto buha sa hari ro. Ay sugari sangon petir rupan itro kihirat baru makuling boto mangelak. O sabi no to. Mardala duhitan waing dito nga tonga niya kang dota. Marpar sa orak kita habi ngay siban. Dang na mabiyar hita mati tidak.
Tetapi kita bertanggung jawab untuk hidup seluruh umat manusia. Jangan karena kita malapetaka semakin bertambah. Ima habis. Unang doalani hadiriota bencanaon rarat berkembang dahat tu naso tabut. Alani kita bersama-sama parangeta parpingkiriota parrohaota ikon manotong mai di bagasan habisuon laosi mama buah kita marparbue jala gabi pilihan tu debata. Amin martangia kita. Mau lihat tema Tuhan debata mana. Di saluhut asini roham natotong dope mangaloa sami. Bui marhahi pason saha tuo bason. Alani pangiring-iringi omu bui hula ho kami ulau pakko basio di tonga-tonga ni huriam. Namang ulu ho saluhut ruas ni huriam laho marsoba tuho di tonga-tonga ni bagas nabi. Alani Tuhan tung tata mahami. Alani parsahiton nasanggop tu tonga-tonga ni portibion ikon. Patu paun nami mamparmingguo di tonga ni bagas namibi. Atong lehon mahatawun habisuhon pangatusiod di hami. Dari nama kurangi parsauran nami dohot holong ni rohan nami tuho. Alay songon tanggung jawab nami doi asa parsidohot kami mangagohon harararat ni parsahiton na sedang melanda portibion wai. Molo petung ditongan ibagas nabi hami Tuhan tung tatap jalatangi homai lehelek nami pangiduan nami. Sayho manama jamoton saluhut hahi pason nami, pamatang nami, pikiran nami, keluarga ianako dohot saluhut bangso nami nang portibio. Posrohan nami Tuhan molo hodo marhuaso, tuk doho patudukoni, tuk doho manaluhu saluhut akasahit na mangonggop ngulu ni hajol mau diobason. Ale molo tung marukil pahami unang luas sami gabi bebonosan mabiar hatahuton. Alay patugu haporsiaon nami. Nung atorop siya nakadongan nami nung jumulo borhat. Sa totong malihot tu hami pangatusion na arga. Totong malihon po siroho dohot pakirimo tu hami marsada-sada. Asa totong say marsitiyo pan marsiranggot hami tuho. Na rupamu jala say dong anamu doham. Pasu-pasu masalhut ruas ni huriam. Molo pe ikon marukil ala ni aka aturan na ikos siadopan nami. Naga memang ganggu angka ulaun parkarijuan dohot aka parsaura sigano pari. Alai Tuhan lehon ma habis taran nasiaku itu hami marhite todim to di parbadia. Asa huatu si hami mamake paru kilon hamaolo diobason. Laho mangatusi lomo ni roham, laho uboto hadosakamu, laho patuguhon parsaura di tonga-tonga ni keluarga, rabdohot ianakon nang saluhot pangisi ni bagas nabi. Hubo kami mabangso nami ya Tuhan, di naung mabahin usaha, marhiti-hiti ka panggonggomi nami pamarita nami. Na sa itotong mabahin na dumenggan. Leho matu gugu hatau dohot nang halabason ni roha lumobima habisuhon na siyakoi. Asa dibahin na kapanggonggomi nami kebijakan nama cayarga. Bohado asa sonang hami saluhut. Rayot ni bangsa namiyo nang portibio. Lumobi hubo kami tuhali Tuhan naka. Nahupajulu hami aka para medis dokter parawat. Nasongon garda perjulu Tuhan lahu mangadupi dohot mangubati aka namarsahiti. Boydo hatop nasida jala conok tumarai. Alai siapa siroha mahami Tuhan tung pargugui haoli manasida. Molo pe ikos say marparsaura kita nasida dohot aka namarsahiti. Unang loas dohot nasida namarsahit. Laos pamalum manatonggot di tonga-tonga ni parsahito diobason. Di rumah sakit
di ruang karantina isolasi dohot akan nama ragami Tuhan. Asa tumibu sumuang ma hasonangan hadamio di tonga-tongani negara bangsa namio. Lawasongoni mahubo kami manangakayana kon nami. Naikon marsiajar sia tonga-tongani bagas nabi. Ala hobar aturan ni panggonggomi. Asa unang adong akapar pungu-punguan nama cai kadang aboido gebedalan harararat ni sahiti. Atong lehon ma hataur di saluhut akan atoras. Laho mangajari manogu-nogu dohot nang. Manogihon akayana konna. Laho madohoti saluhut akka persiajaran. Nabinahin ni guru na marhiti-hiti persiajaran online dohot akka na maragami. Jala tu minggu-minggu na naing ropa tu baun niya ka persikolaan ma. Ujian-ujian online. Hupasahata mi matuho. Saiho mana mga ramu ti saluhut palaksana kependidikan siapa ngajar murid dohot proses na ikos yadupan di saluhut. Aka persikola. Asa mardalan ni dohot denggan. Jala gabe songodalan manugu-nugu mangalehon habisuhon parbinotoan hapistaran tuaka sudut nauposo. Pasu-pasu mahuriamon, pasu-pasu mahami saluhut. Si sanang dusa pangalausian nami. Marhiti Jesus, martangia kami tuho. Amen. Mari dimahita sian nomor 772, dimulai sian ayat na perjulu, huhut mapapunguhon pilihan. Paduaho. Jongjong mahita saluhutna. Tatangiakun ma piliata martangiang mahita. Ale dia bata manamina di banua kijang hodo haroro ni saluhut. Silihon-lihon na deng kaduh nasa uli basa nama uliutus. Hopasahata mi masiana nilihom itu hami pilihan nami tuho. Saizalo may gabiwap na khusus di jolum. Paso-paso may jalaramotia sa hupar hasia kami pilihanon. Pati buluhon harajau mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti terdim. Assalamu tadahami gudang ni silihol-lihom itu hami. Assalam girgir hami madok maulian tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Badia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomoni roham di Banua tongau songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hango luas siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata buhina tuho. Jala di pasar rohon madamena tutodim. Amin. Mau lihat ya madi itu hata para siroha jala pardinggan basai ala boido mardalan parminggota diobason ditongan di garijau las nang ditongan di bagas tabi atau terpuji madi bata marsangak madi bata ditongan-tongan di bagas tabi di salohot ruas di huriata diganup-ganup keluarga hamisian nama kobasi parminggota sian bagas zoro sia garijata. Parhalado nagotiki, amanami akay nanami situa, aka amanami nanami dohot do naposo bulung nagabi song leader dohot tim musik. Laosong ninang aka nama kobasi marhiti-hiti teknik operator juru kamera. Pasahatot tabi nami matuhamu amanami inanami ditagunup ditongan ibagas tabi. Selamat hari Minggu madihita. Tuhat tama madongani hita. Horas. Yesus,
Kami umat-Mu rendahkan diri, sujud dan berdoa, mencari wajah-Mu, berbalik dari jalan kami yang jahat. Oleh anugerah-Mu, ampunilah. Oleh anugerah-Mu, pulihkanlah Tuhan, pulihkan Bapa, pulihkan. Kembalikan bangsa kami kepadamu.
untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaanmu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Indonesia pulih dari semua problema, hidup dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Oh, hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan Indonesia. Hanya nama-Mu Tuhan tinggikan atas seluruh bumi. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh